Ar drothwy etholiadau Senedd Cymru, mae neges mudiad meithrin yn syml ac yn galanogol. Rydyn ni'n angerddol am roi'r cyfle i bob plentyn i chwarae, dysgu a thyfu drwy'r Gymraeg. Ac mae angen eich cefnogaeth chi i wireddu'r weledigaeth honno. Yn ystod y tymor Senedd nesaf, rydyn ni'n credu bod angen buddsoddi mewn 3 maes allweddol. Yn gyntaf, buddsoddiad i sicrhau ansawdd a chynaladwyau'r lleoliadau gofal plant, gan gynnwys ein cylchoedd meithrin. Rydyn ni eisiau gweld gofal ac addysg gynnar o'r safon uchaf, gyda chyllid teg i'r sector ac i'r mudiad. Credwn fod angen creu un gyfundrefn gyllido genedlaethol ar gyfer gofal plant ac addysg gynnar, sy'n syml i rieni ac i leoliadau. Credwn fod angen buddsoddi i gadw ac i ddenu mwy o staff brwdfrydig i'r sector, gan gofio mae'r gweithlu yw'n hadnod pwysicaf wrth ddarparu cyfleon o ansawdd i'n plant. A chredwn bod angen cynnal ansawdd y gofal ac addysg mewn lleoliadau, gan barhau i gefnogi cynlluniau fel croesi'r bont o ran y Gymraeg, helpu cylchoedd meithrin i gyflawni cwricwlwm i Gymru, a sicrhau bod plant ac anghenion dysgu ychwanegol a'u teuluoedd yn cael y cyngor a'r gefnogaeth maen nhw'n heiddi. Yn ail, rydyn ni am weld ymrwymiad clir at ehangu darpariaeth blynyddoedd cynnar cyfrwng Cymraeg. Rydyn ni am weld cynllunio a buddsoddi mwyn gwireddu'r angen am darpariaeth gofal plant ac addysg gynnar cyfrwng Cymraeg o 9 mis oed ymlaen, sy'n gosod y camau tuag at fod yn siaradwyr Cymraeg am oes. Gwn fod gan mudiad meithrin rôl ganolog i'w chwarae. Byddwn nhw'n cynyddu oriau agor cylchoedd meithrin, gan ymateb i anghenion gofal plant cyfoes rieni. Byddwn nhw'n cynyddu nifer y plant sy'n mynychu yn cylchoedd gan gyflwyno'r Gymraeg i fwy o blant yn blynyddol. A byddwn nhw'n agor mwy o gylchoedd meithrin a chylchoedd TAV, gan ddod â'r mudiad yn agosach at stepen drws teuluoedd ledled y wlad. Gwn hefyd fod angen cynyddu'r cyfleon i rieni a gofalwyr defnyddio'u Cymraeg gyda'i plant o ddydd i ddydd, i annog trosglwyddo'r Gymraeg neu gyflwyno'r Gymraeg am y tro cyntaf. Bydd ehangu gwasanaethau i deuluoedd, megis sesiynau yoga, tyluno a stori a chan Cymraeg i blant, a chyfleon i chwarae yn ein cylchoedd TAV, neu fagu sgiliau yn y Gymraeg trwy clwb coach, yn holl bwysig wrth greu llwybr tuag at darpariaeth gofal yn y Gymraeg. Y trydydd maes blaenoriaeth yn ystod y tymor Senedd nesaf yw codi hyder a sgiliau o fewn y gweithlu blynyddoedd cynnar, pwyllgorau rheoli a rhieni a gofalwyr. Credwn fod angen parhau fuddsoddi yn nablygiad ein gweithlu blynyddoedd cynnar, gan sicrhau niferoedd uwch o weithwyr gofal plant cymwys sydd â sgiliau Cymraeg trwy'n cynllun Cam wrth Gam, trwy godi sgiliau a hyder yn y Gymraeg trwy gynllun hyfforddi camau, a thrwy dysgu proffesiynol parhaus trwy'n academi. Gwn fod angen codi hyder a ffydd ymhlith ein pwyllgorau rheoli gwirfoddol, gyda chymorth a chefnogaeth pwrpasol i lywodraethu wrth i'r sector dyfu, proffesiynoli ac ymateb i anghenion gofal plant cyfoes. Gyda'n gilydd, gallwn sicrhau'r dechrau gorau i bob plentyn yng Nghymru. Cefnogwch ein gweledigaeth.